meni ismim qalbinursidiq Men vatanimiz Sharq turkistondan keldim Men o'zim o'zbek millatidan bir o'qituvchi. yo'ldoshim uyg'ur edi 2017 ming xitoy hukumatining zo'rlishi bilan bir qancha jazo lagerlarida ishlashga majburlandim Mening u yerda ko'rgan va bishimdan o'tkizganlarim meni to bugung qadar azoblab kelmoqda Hallo Frau haluf hosidiko ha, yaxshimisiz manashar turkiston urumchi shahrlik gima to'ti boshlang'ich maktabda xitoy tili o'qituvchisi edim bizni ikki ming yil to'qqizinchi ydan boshlab oninchi ogaha bir mavsum xitoy tili darsida har xil shaklda imtihonlarni ilish uchiq dars o'tkazish abodiy bu jarayonda o'qitvichilarni tanlash bo'libdi biz buni xabarimiz yo'q Dəqiqcə kimi 17-ci ilin 3-cü ayında yay öqüş mövsümü gəlgəndə toyuqsuz mənim məktəb mudiri Leyhunjun iş qan sığı çağırdı və düşdükdən keyin Sayvaq rayonluq baribir dərslər partokonqa bir mühim yığın qatnışdığanlığıma məni təəkkidlədi. Düşdükdən keyin mən o yığın qıbadım. Yığından sonra mən o şü ürəmçəlik Sayvaq rayonundan Çanfango tağlığının üstüdə şuların də birçə aşədə bir savadsızların yığıb veriş orunda Xitay dili dərsi ötdiyığanlığımı bildim.

atiganda soat sakkizda dars -də boshlayduq tushdan burun to'rt soat dars o'tiladidi sakkizdan o'n ikhkigacha tushdi bir soat vaqtimiz bor o'n iskida bia tamaq vaqti tushdan keyin birdan yana beshgacha ba'zi kuni uch soat ba'zi kuni to'rt soat xitoy til darsi o'tildi keyin bora bora bu xitoy til darsi qo'shimcha shu kompartiyani madilayi xitoy tilidagi naqshalar va tekstlar o'tilish boshladi albatta demak biz dars vaqtlarimiz bo'lsin tushlik orom vaqtlarimiz bo'lsin tushdan keyini vaqtlarda bo'lsin xitoy soqchilari sinflardi tutqunlarni chaqirib achkitadi ularni nomuri bo'yicha har kunligi har doim ularni beshtrkeyi

yo'ldoshim normalda aşı urim shahrlik tensan rayoni da qo'ymiz shu yerda shu butun ish shirkat bor qurilish materiallari shirkati shu yerda xizmat qiladi man ikki ming o'n to'qqizinchi yil o'ninchi oyda bu gollandiyaga qizimni qishig'i kelgandan keyin man uch to'rt yaxşı salomatligim yaxshi bo'lmaaa uyda davolandim ikki ming 1 birinchi oydan boshlab man shu ikki ming yigirmanhi yil ichgan joyidan o'n sakkizinchi kunida man kardiayo bbc xabarlarga matbuotlarga chiqqandan keyin xitoy hukumati soqh tarab shu video orqali yo'ldoshimni ekranga ochqizib meni shuchali qattiq haqoratladi kela bizim mecbur acıraştırdı. O şunu diye ki, ta azır kadar mı? Tötüncü loptu. Ben yani ki, kanda hayat mı ya ki kompüter vatandaş mı? Hiç kanda haber mi yok? Allah kan pekat yok. C Bire möchte wissen, ist in der Bevölkerung offiziell bekannt, dass es solche Lager gibt? Bilin gände, çünkü biz mesela ders ödüşler yanda, mevlana kayıtıp kep, mesela bazı bir sorunlarda, kucularda, biz anlayıttık. masalan chunki man o'tirayotgan shu yn anju o'tiroq rayon deb qo'ymiz uyg'urlar kopich o'troqlashganjoy ua tutib ketilganlar u oshkara holda masalan kcha bo'lsin qoihlara bo'lsin uchq oshar bes qir olti k'n insonlar buni biladida mis qila oladi man xizmat qilayotgan o'zimni maktabida ya'ni yigirma to'rti maktabda masalan turkiston qashqa oqsu xoan deymiz turpanto bizni maktabda xizmat qilgan o'qituvchilar bo olmishib kelgan maktab bitirib qolib qolgan o'qituvchilar biz ikki ming o'n to'rtinchi yilda biznishu oqsu r o'qituchiniki bular har yozdiq ta'tilda taa bordi shu vaqtda berib kelgan vaqtda bizga nur'ul uchurlarni yetkazgan ikki ming o'n beshinchi yilam yetkazgan bu xabarlarni ya'ni u yarlarda qumliqlarda masalan cho'l jazeralarda shu joylarda nuri ana shunda turmalarni qurilayotganligi ana keyn tekshirish boshlanganligi har bir uylar kirib ikki ming o'n to'rtinchi yili boshlanibdika bu ish uylarda oilalarda qur'on bormi jaynamoz bormi o'shalarni tekshiriyotanligi keyin ba'zi diniy u'lima odamlarni tutib ketganligini ikki ming o'n to'rtdan boshlab biz xabar topgan qa

Iı, biz bizda burun man deganga o'xshash bizro ishxonsida biznig qo'limizga uch qism kitob berdi ya'ni kitobni ustida qo'sh til marif darsligi deb yiziliqkan uyg'urcha xitoycha shaklda demak shu uch qism xitoy tili darsligini o'sha tutqunlarga o'tdik keyin anadan keyin buni qo'shib yana xitoy ukметini kompartiani madi har xil shakldagi qizil noqcha deb qo'ydiu xitoylar Şu qızılnaqçıları dövlət şəhərindən öykətdik. Onun da sirri yana şuyadiki, o şu Xitay başlıqlarının andakı hökumətin mədənlərdən tikslərini özümüz tipib, bulan yana aşadıklarğa yodluğuzluq. Skinny Papi fragt: Was passiert mit den Menschen, wenn sie wieder freigelassen werden? Ha, uyadık insanlar mən bu Arla kampusta 6 ay turdum, 6 ay turış çəryanında aşağıdakı yığır zəhmləngan, yəni aşağı, dey, şu qəyin qıstaq çəryanında, puti qolu yığır zəhmləndib, çünki onlar doktorxan təchşürülməyidi, ya dəvalanmıyidi. Şu çəryanda putqul yas sisib getkənlər olsun, ya ki roidadan, kalısdan gedib qalanlar olsun, bula quyub verilirdi. Şununla küçələrdə bir turkum məcruhlar, ondan dəkən bir turkum kalısdan gedib qalan insanlar köpüşkə başladı. Demək, məsna insanlar quyub verildi. ular shu chiqqandan keyin bir mazgil o'tgadan keyin yoki o'lib ketadi yoki ashundoqh yashaydishu joyda biryigirma necha yosh yigirma ikki yosh kirgan bir bola dediu nurmamadmi isi shu uh, bola chidab o'sha qichib ketgan qichib ketgan vaqtida vaqtidala

Dikkat kılığında da bulağılıkı kattık aşına бір jığın da aşkalağını benim haberim var. Ben bu doğrusu ben aşu yoluşumdan ki atalmış şu vatim Şarkı Türkistan Ürümçeri Tezha rayında yani kuruluş materyalları zapçasları şirketi de hizmet kıladı. Bu bir çoğun şirket. Bununki baş aşu lideri, şu Beycan'da hizmet kıladığı bir hıhtayken. shuya ikki ming o'n sakkizinchi yili oxiri kelganda qul ishchilar zvodi o'zgarib ketdi chunki o'shaga qashqadaroyo oqtuon kelgan bir yuz o'n to'rt nafar qul ishchi bo'lib kelgan shularni tarjimonlirni man qilib qaygan chunki yo'ldosim xitoy chi intozi yaxshi bilmagan bu boshqa tarjimonman qilmadimbir o'n besh turlik imzosini man tarjim qilib topmagan

ə şunun kaşığı iş xanasına girib mən dedim mənim bu gün məhöllət vaxtım toçdu. Mən normalda özəm xidmət qatdığım məktəbə qayıdışım kerak deyib işdən girib yeləndim. O mənimki qolamdaki ə şu biz imzalangən toldaqən cədvəli görəndən kin məngalıqı tamğırıpırıp mənim vaxtımdan toşqanlığından xəbər tapqanlığını anadəki mənim nəhayət yaxşı bu yerdə məxfiliknin toyunu saxlanğanlarda xidmət qanlığımı təsdiqlab yazıp ondan dəkən mən özəmnin normal özəmndənki burunq məktubum qaytıp gəldim. Qayıtıp gə bir şirkət xidmət qıplam. Yanıla, yanaş ürüm şəhər, Sayvaq rayonu, Toğuğun yerləşən Qızıllar kompleksində ev etdildi. Uyadım əslə 6 ay müddət olub ağan, mən faqat uçaq yaxın durub axır özəm bərdaşıq verə bilməy. Şununla doktorxana yataq tətib qılıb, davalıncı məcburub. Ondan sonra şu kompüterlərdən ayrıldım. Fledermaus san hat sich gefragt. Durftest du weiter die ugurische Sprache dort sprechen?

E, keyin bu zulmatni man ollatmasam ko'zamni ko'rdim bishimdan o'tildi chunki e, uyerdagi uyg'urlar o'zini ovozini otishga e, erkinligi yo'q unday iqtidor yo'q ularda shuning uchun man olatmsam e, qana deb bu qadamni bosdim e, bosgandan keyin o'zim bildim hattoki masalan shu guvoliklarni berish jarayonida xitoy saqcilari bir emas bir qancha qadi shu yo'loshimnan tuganlarimdan keyin telefonrqilib video ichib meni takdidlarni qildi bisimlarni qildi

Müşteriler, kırındaşlarımız biz üçün sözler biz üçün hizmet kavatıdu. Sılağın zulmünlerini sana ağız bütün dünya alıntı vatıdu, halkı Onun da sırt yanı müşahtı ki, kalbi güzel, insanlık bir burcu, vicdanı, gurur ve insanlığımı sılağın üçün hareket kavatıdu, küreş kavatıdu. Çokum silah her kızın hayatınla da ümit uzmanla, çokum gülübe, erkenlik, azad biz ki buludu. Bu şimdi demek istedim. Mama net interessiert, was können wir tun, um den Uyguren zu helfen? Müşü mohajirat yaşaş yaşayotqan müşar bir insanon mənim qutluğumu, müşü uğurluq yerdən qutuşun aldı bilən. Aşılarniki mənim arzuyum, ağ aldı bilən şu yaydiki kamp logerlərinin taqılışı, şu biz üçün ağ zor bir ümid, ağ zor arzı. Şunun taqılışdıq bir əməli bir yardımverişini çitinim ümid qılma. ya'ni hozir orqi yevropa davlatlarida masalan omiraka boshchiligidagi hozir sakkiz davlat uyg'urlarga shu xitoy zulmini yurizayotgan shu zulmlarni dahshatli podiolarni bir eri qirg'inchilik insoniyatga qarshi jinoyatdegan qarorlarni badi shuni bilan birga yana amiliy bir tadbirlarni qo'llanishini chin dilimdan umid qilmaman man sizlardan kutni sizlar har bir tordosh bsbilan birga

кулаклардан килиштә хэм ярдәм кылышыларыгызны үмид кылма. Әгәр тиجарәтче булсаңла, карханчы, миллионерлар булган булсаңла, буны күреп аткан, аңлап аткан булсаңла, сезләрдән үт инде гына. Шу уйгырлар өчен азрак ярдәм дә булган, шу иян топлар Шарканда эшләре, намаишлар, гуваллыклар булсын. Шуларга ярдәм Əgər məsnunu köyrüb atan Allah vətkan çox siyasi ün tədqiqatçı bolsanlar amma sizlər öz ağlarının şu dairəsi bu yücə, yəni bu parlamentlə hazır Allah vətdu hökumət orenlərə məsnuniyyət gətizişinlərini, şu kompüterlərinin taqlışığı, qul zavodlarının qul işçilərininki azad boluşuğa bir kislik hesablanı qoşuşsanlarını, bunu öz ağların bir insanlıq bürci deyə biləşinlərini ümid qılma. Rahmat sizlərə. Texniki yaxşı nadir məzmunları qaçırıb qoymamədinsizsə bu kanala müştəri olun. Bu proqramının yeni formatını görməkçi olsanız tövəndəki ulanını bəsin.